«وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون», аьлла цо. Ша цхьа а юрт хӀаллакйийр ма вацара хьуна зуламца. Цу юьртахь галдаьлларг нисдеш нах мел бу. صالحون ца аьлла бах Ӏеламнаха. Цига Ӏаш болу нах дика нах мел бу аьлла ца аьлла бах. مصلحون аьлла. Солихь а хилла, цул тӀаьхьа кхачам бац иза. Нисдан дезаш ду, галдаьлларг нисдан дезаш ву. Хьоьга ле ца боху царна, юьхь яха ца боху, сий тӀекхийда ца боху, амма хаза насихьат де боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀара мегаш хьан къаьркъа мегаш дац шуна, Дела лераме ву сан. ХӀара АллахӀа хьарам дина ду шуна, пайхамара хьарам дина ду шуна, хӀара лераш шарӀан оццул гӀаж йогӀу шуна. Зина мегаш дац шуна, хӀара боьхалла ю шуна, хӀара доккха ду шуна, хӀара хи дина долу саг бусалба тӀехь вуьйш ву шуна. ХӀума лачкъо мегар дац шуна, бусалба стаг дог духо мегар дац шуна. Хьан дукха а дайша ма хьо Ӏеха, шайтӀа Ӏеха ма вайта мегар дац. Хьехам баро диканиг де алу, вониг ма де алура, цо дукха хӀума хуьйцу цо нахана юкъахь. Ахьа и диканиг де, вониг ма де алуш болу нах дӀаболий, тӀаккха Ӏеса нах паргӀат хуьлу. И олуш мел бу царна, царна дискомфорт латтош, дуьхьал болу царна, иза хир ду, важа хир ду, и долуш ду иза. Делахь а, вай динехь ваджиб долуш ду иза. تؤمنون بالله واليوم الآخر, Делах тешаш ду шу, къематдийнах тешаш ду шу. وتأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Диканиг де олуш, вониг ма де олуш. وتؤمنون بالله, Деле иман диллаш. ТӀаккха ду шу дика уммат. Хьо нийсонан тӀехь мел ву. АллахӀца юкъаметтиг хьан дика мел ю. Хьо толам хьуна хила безаш бу маца хина. والعاقبة للمتقين, боху АллахӀа кхечу аятехь. Дика йолу чаккхе юй Делах кхоьручарна ю.